Zosuliwe akasukanga wathengisa ngomzimba yima ndikubalisela ibali mna mntu owaziyo amazwi kaZosuliwe. Ndithu Zosuliwe akasukanga wathengisa ngomzimba yima ndikubalisela ibali mna mntu owaziyo amazwi kaZosuliwe. Ukuzulaza ibali lencwadi nguZosuliwe yivule sukuyifunda ivaliwe sukhawuleza ugwebe ngoba ingomso lethu bali siphathele nasilazi nayo uZosuliwe yintombi ekhuli namaphupho kodwa lokuthengisa ngomzimba ibingelo lakhe iphupho imisinga yobomi etshintsha isimo sikaZosuliwe. Ndithu ukuzulaza ibali lencwadi nguZosuliwe yivule sukuyifunda ivaliwe sukhawuleza ugwebe ngoba ingomso lethu bali siphatheleni asilazi nayo uZosuliwe yintombi ekhuli namaphupho kodwa lokuthengisa ngomzimba ibingelo lakhe iphupho imisinga yobomi etshintsha isimo sikaZosuliwe. uZosuliwe akasukanga wathengisa ngomzimba yima ndikubalisela ibali mna mntu owaziyo amazwi kaZosuliwe. Ndithu uZosuliwe akasukanga wathengisa ngomzimba yima ndikubalisela ibali mna mntu owaziyo amazwi kaZosuliwe. Thengisa ngomzimba kwezo zitalato zenazi bunzimela ubomi abanimbona thengisa ngomzimba kwezo zitalato zenazi bunzimela ubomi. Kwiminyaka eli-18 edluleyo uZosuliwe wayevele kwiphephandaba kwi-dispatch kwi-front page wacholwa ebackseat eteksini ngunine Siyiwe waze wa-adopthwa yi-owner yayiqhuba lo tekisi yamkhulisa wabamdala uZosuliwe wathi wabamdala ngesondo yamhlukumeza wemkakolo khaya uZosuliwe wahambe ncucalaza kwezo zitalato zaseGoli engenandawo yohlala amaphupha wakhe nemfundo achabalala. Ndisakhumbula minazana ithile kwezo zitalato zaseGoli wayehlale lala kuzo uZosuliwe baphanze bamdlwengula wancedwa ngamanye amantombazana kwezo zikrelemnqa zaseGoli amhlangula wawachubela konke okwenzekayo uZosuliwe nokuba wemkanjani kwikhaya wayehlala kulo. Lamantombazana avelana naye uZosuliwe avumelana ukuba azohlala naye. Into yayingumnqa kulamantombazana wayengaphangeli kodwa wawungasoze utsho xa uwajongile. Iifowuni zalamantombazana mihla nezolo zazikhala zikhalile zisenza ukhuphiswano zazihamba ngobusuku entombi zibuye kwakusa nemali nentetyiwayo. Zihambile inyanga uZosuliwe ehlala nalamantombazana uzamile ukumfuna umsebenzi naye uZosuliwe kodwa zangamfumana ngenxa yobuhle bakhe kuze bamqese babefuna uqale balale naye kuba wayengamfumana umsebenzi uZosuliwe. Lamantombazana aye amjikela amxelele ezinkonqeni ukuba adikiwe ukondlana naye athi makazama usugar daddy okanye igwejela izambetha naye. Bamthembisa ngokumgxotha uZosuliwe kuba wayengenandawo yohlala waphela engena emgibeni wavuma usugar daddy igwejela izambetha naye kuze akhuphe imali erent abeka isonke etafuleni waphela ethengisa ngomzimba naye. Thengisa ngomzimba kwezo zitalato zenazi bunzimela ubomi.